Om Swastiastu, semeton sami, sahabat lecamplung dimana-mana berada. Pada hari ini, Buddha Kliwon Pagarwesi, saya sudah datang dari acara sembahyang melukat di Pura Beras Mentik. Nah, siapa belum ke sana, silahkan, luar biasa. Sekarang saya sedang berada di ujung Karangasem. Sedang santai-santai bersama teman-teman TWRI Sri Kandi Group. Sri Kandi Group kita lagi para lansia. Para lansia ini Sri Kandi Group para lansia. Kita menjaga imun tubuh dengan sembahyang. Iyalah. Dengan apa namanya, Bu? Dengan jalan-jalan. Jalan-jalan sambil nyanyi. Sambil nyanyi, kemudian happy-happy lah, karaoke. Menyempatkan diri walaupun semuanya pada sudah ngempu cucu kan gitu ya. Ada yang juga mengasuh mertua. Pokoknya sibuk sekarang kita menyempatkan diri rileks untuk diri sendiri, untuk kesehatan. Refreshing ya Inggrisnya. Refreshing. Dengan semuanya teman-teman. Iya. Juga sehat loh, terus dalam juga kita yang berulang tahun bulan Desember sekarang dirayakan, diperingati bersama, ulang tahun bersama, kemudian menyambut tahun baru 2024 yang akan datang. Kita mendahului dari acara-acara yang lain demikian karena waktu kita tidak bisa bersama, jarang bersama, jadi cari waktu yang bisa bersama banyak teman yang ikut demikian. Ayo, jangan terlalu banyak ambil pekerjaan, jangan terlalu sibuk. Sibuk boleh sibuk, tapi sempatkan diri untuk refreshing, sempatkan diri untuk merawat diri, untuk menjaga imun tubuh. Itu gunanya bukan gaya-gaya, tapi menjaga imun tubuh kita masing-masing. Karena kalau kita sehat, yang lain juga senang. Kalau kita sehat, anak cucu tidak akan repot. Nah, kalau sakit lebih baik menjaga kesehatan daripada lebih baik menjaga kesehatan daripada mengobati. Demikian. Terima kasih. Selamat tahun baru 2024. Selamat tinggal tahun 2023. Semoga semakin baik, semakin sukses, semakin sehat dan semakin murah rezeki tentunya. Terima kasih. Hidup Sri Kandi. Yes, ayo. Silakan jalan. Oke, Sri Kandi. Di Taman Ujung. Nge merayakan ulang tahun dan menyelamat menyambut tahun baru 2024. Ayo selamat, selamat tahun baru 2024. Selamat tinggal tahun 2023. Selamat tahun baru 2024. Saatnya kita kan berpisah. Selamat tinggal tahun baru yang penuh kenangan. Semoga di tahun baru kita diberkatkan. Kuatkan ya, kuat. Satu hati, satu jiwa untuk selamanya. Selamat datang tahun 2024. Semoga sukses, semangat, semangat, senang. Ujung Karangasem. Di sudut Taman Ujung yang pernah kau janjikan. Janji apa ya? Ingin jumpa denganmu walau mencuri waktu. Jangan nyuri-nyuri waktu, cari kesempatan yang benar. Tetap pada guru. Malu aku malu. Ah, jangan malu-malu kucing. Ada semut merah. Ini semut-semut merah semuanya. Malu aku malu pada semut-semut merah. Seakan penuh
gitu tuh kan pikir ya. Menjadi pacar jawabku. Ayo, terus apa? Sungguh aneh tapi nyata dalam berubah. Terus. Kita kasih ini terkenal dengan si dia. Tiada masa paling indah masa-masa di sekolah. Sekarang masanya ngandar-ngandar cucu ke sekolah. Iya, tiada, tiada malu aku. Malu. Oh. Pada semut semut merah semuanya. Warna merah. Satukanlah hati kami berdua selamanya. Siang malam. Hanya doa yang ku panjatkan, Tuhan lindungilah dia yang ku sayangi. I love you. Satukanlah hati kami berdua selamanya. Gulung magending, gulung magending, semua mau foto. Siapa di sini on jerawat? Membangkitkan kenangan. Oh lewat, nih lewat. Lewat yang lewat. Nih. Dari mana? Siapa mau rekam? Yeah. Ayo. Diberkati. Jangan alangi kamera. Selamanya semoga kita di kita dihormati, kuatkan untuk selamanya selama satu jiwa untuk di namanya ya cantik. Ini Miss dari mana ya? Niki Miss Karangasem ya. Ini action ya. Selamat. Iya. Yeah, enaknya ada angin mamiri datang. Yeah. Ayo yang belum. Ya betul Maya. Ya. Yang belum ayo. Tepuk tangan nih, tepuk tangan.
Gaya kopinya. Kopinya dibuka. Gaya kopi buka. Kak Jero, ini kira-kira dari mana ya yang di depan itu ya Jero? Dari Jepang. Jero mangku itu. Ini Jero. Oh iya JM ya. Ayo yang belum, ayo. Yang belum, ayo. Emang kencan langsung mati nih. Terus di jalan nih. Langsung ngerti nih. Langsung ngerti kalau yang pilih. Iya, dia ngelah nih. Ya ngelah ha. Iya. Adi mah pade kan dia? Tuh. Dia mah pade. Iya. Ini udah benar. Udah benar. Ya, sudah selesai.